Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕрогдӕр уыдзӕн рынчынты уавӕр. Ленингоры районы рынчындоны кусын райдыдтой зӕрдӕйы ӕмӕ нуӕртты дохтыртӕ. Йӕ ном нӕ ферох уыдзӕн фӕлтӕртӕй. Фыццаг скъолайы кӕрты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн профессор Гӕбӕраты Никъалайы цырт. Модӕ ивы, ӕнӕаивгӕ у ӕрмӕст сылгоймаджы аив бакаст, цы ивындзинӕдтӕ цӕуы рӕсугъддзинады дунейы. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Национ гвардийы ӕфсады федералон службӕйы директор Виктор Золотовӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, паддзахадон службӕ ӕмӕ бӕрнон бынӕтты кусгӕйӕ дӕр равдыстай принципиалондзинад, фӕлтӕрддзинад, стратегион хъуыдыкӕнынад ӕмӕ организаторы курдиат. Дӕ архайды сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы цымыдистӕ ӕмӕ стабилондзинад хъахъхъӕнын. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ Стыр Уӕрӕсейы хӕрзиуӕгӕн дӕ архайды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕрогдӕр Ленингоры цӕрджыты уавӕр. Зӕрдӕ ӕмӕ нуӕрттимӕ баст хицӕн низтӕ сбӕрӕг кӕныны нысанӕн нырӕй фӕстӕмӕ уыдон нал хъӕудзӕн Цхинвалмӕ ӕрцӕуын. Районы рынчындоны ӕрӕджы кусын райдыдтой дыууӕ хурспециалисты кардиолог ӕмӕ невролог ӕмӕ рынчынтӕн бынаты конд цӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй дарддӕр дӕр куыст цӕуы рынчындоны фадӕттӕ рауӕрӕх кӕныныл. Ныр цалдӕр азы Цгъойты Лаврентий тыхсы зӕрдӕйы низӕй. Абон уый Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бацӕттӕгонд инсультты профилактикӕйы республикон программӕйы фӕлгӕтты консультаци райста фӕлтӕрд кардиологӕй. Ленингоры районы рынчындоны Фидараты Илона кусын райдыдта ӕрӕджы, фӕлӕ ацы рӕстӕджы йӕхи равдыста куыд бӕрзонд квалификацийы специалист. Ахӕм дохтырмӕ районы рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уый лӕмбынӕг басгӕрста пациенты, базыдта, цӕмӕй хъаст кӕны ӕмӕ йын радта ӕмбӕлон рекомендацитӕ. Нӕ зӕрдӕйӕ хӕххон напряженный мембӕлд. Цы фӕназыс хӕдзары хостӕй? Хӕдзары хостӕ бирӕ фӕназын Основной давление базмӕлӕн, утром рано цалынмӕ цӕрдзынӕ бахӕрынӕн, иу таблетка. Уый дын кӕм рафыстой, больницӕйы куы хуыссыдтӕ? Цхинвалы хуыссыдтӕ. Цгъойты Лаврентий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ пациенттӕй бирӕтӕн ахӕм комплексон басгӕрстытӕ сты сӕ хос кӕныны ахсджиаг хай. Уымӕй размӕ иуӕй дохтыртӕм ацӕуын бахъуыд Цхинвалмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Ныр Лаврентий нал хъӕуы дард фӕндагыл цӕуын ӕмӕ йӕ ныфс ис, куы фӕтыхса, уӕд дохтыр йӕ уӕлхъус кӕй ӕрбалӕудзӕн. Инсульты профилактикӕ у тынг ахсджиаг мадзал. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕхъӕуы медицинон басгӕрст рацӕуын. Хъусдарын хъӕуы туджы ӕлхъывдадмӕ, туджы мидӕг холестерины ӕмӕ сӕкӕры ӕмвӕзадмӕ. В связи с ростом сосудистых осложнений у нас в районе в виде инфарктов и инсультов министром здравоохранения было предложено пригласить специалистов из России, у которых есть колоссальный опыт для контроля данных заболеваний. Пригласили кардиолога и невролога. И я, как эндокринолог, тоже буду заниматься профилактикой осложнений, чтобы улучшить продолжительность жизни, статистику, так сказать, людей по качеству жизни нашего района. Население положительно отреагировало на данную, так сказать, новость, потому что вопросы профилактики сейчас уже все понимают, все обращаются. Ленингоры районы рынчындоны сӕйраг дохтыр-эндокринолог ӕмӕ реабилитолог дӕр консультацитӕ ауагъта районы къорд цӕрӕгӕн. Уыдонӕн бахатыдысты сӕкӕрниз сын кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн. Капельница куда разу тогда последний раз было? В сентябре. В сентябре было. После улучшения чувствуете? Лучше, да. Лучше. Ну, Максимальные цифры давления за 3 месяца, которые видели максимум? Не знаю, утром я делаю. Выше 180 были цифры? 170, 180 бывает. Дохтыр банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕкӕрниз домы ӕппынӕдзухӕй ӕнӕниздзинадмӕ хъус дарын ӕмӕ комплексон ӕгъдауӕй хос кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы низ ӕндавы зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты системӕйыл ӕмӕ къаддӕр кӕны царды рӕстӕг. Дадзинты низты тӕссагдзинадӕн ӕмвӕзадӕн саргъ кӕныны нысанӕн Ленингоры районы рынчындонмӕ хуынд ӕрцыд дохтыр-невролог Тыджыты Виолетта дӕр. Иры ма мӕн афтӕ слӕууыд, къӕхтӕ имӕ бакӕнут бынтон кӕронмӕ, нӕ къухтыл размӕ рахӕссут мӕ сӕ сыхгӕнын. Вот так стоим. Сӕр зилы. Пациенттӕ райгонд сты дохтырты архайдӕй ӕмӕ сын уыдон хос кӕнынӕн лӕмбынӕг нывӕзт кӕй сарӕзтой, уымӕй. Чи сты, уыдон тынг архайынц, цӕмӕй дӕттӕг саразой, баххуыс нын кӕной. Иууылдӕр сӕ къахыл фӕлӕууынц, йӕ бон кӕмӕн циу, мӕ йӕ бон цы у, уыдон сӕ энергийӕ нӕ хӕлӕг кӕнынц. Районы цӕрджытӕ йе нӕниздзинад уӕлӕмхасӕй басгарын кӕмӕн хъӕуы, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Уымӕн ӕмӕ районы рынчындоны нырмӕ нӕй уӕрӕх фадӕттӕ. Фӕлӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад кусы медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕныныл. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц куыстытӕ. Профессор Гӕбӕраты Ясоны фырт Никъалайы рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн ӕввахс рӕстӕджы фыццаг скъолайы кӕрты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ахуыргонды цырт. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй скъолайы къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны Гӕбӕраты Никъалайы номыл музейон къуым бакӕнын дӕр. Сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынат федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы фыццаг скъолайы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны зындгонд ирон ахуыргонд, филологон зонӕдты доктор, профессор Гӕбӕраты Никъала Ясоны фырты номыл цыртсывӕрыны фӕдыл куыстытӕ. Ахуыргонды номыл скъола рахуынд ӕрцыд ацӕугӕ азы. Цыртсывӕрыны фӕдыл куыстытӕ конд цӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фонд цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, уыдонӕй. Астӕуккаг ахуырадон уагдоны кӕрты бронзӕйы цыртсывӕрыны фӕдыл скъолайы къухдариуӕгад бацӕттӕ кодта лӕмбынӕг проект. Николай Ясонович Габараев внес большой вклад в развитие осетинского языка, но он является участником Великой Отечественной войны, и решили, коль скоро наша школа носит его имя, увековечит память в бронзовом бюсте. Раздӕр уал фӕнд кодтам рахицӕнгонд фӕрӕзтӕй нырыккон мультимедийнон комплекс саразын, цыран скъоладзаутӕн сӕ бон уыдаид историон цаутимӕ интерактивон хуызы зонгӕ кӕнын. Фӕлӕ кӕронбӕттӕн фӕндон рахаст ӕрцыд цыртсывӕрыны фӕдыл, банысан кодта Гобозты Русудан. Конечно, было бы неплохо потратить такую колоссальную сумму, миллион рублей для музея интерактивного, как это сделали многие. Но дело в том, что у нас не было ни памятника, ни бюста человека, имя которого носит наша школа, и мы решили, что мы должны это обязательно сделать, и я думаю, что мы не ошиблись, весь педколлектив, и все очень рады, что мы такую колоссальную работу провели. Проект сӕххӕст кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодтой Нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнӕг Битеты Алан ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Цхуырбаты Тамерлан, кӕцы цыртӕн сарӕзта гипсӕй бындур. Скъолайы къухдариуӕгадӕн стыр ӕххуыс бакодтой Никъала Ясоны фырты хиуӕттӕ. Уыдон сын бирӕ ӕрмӕджытӕ радтой сӕ бинонты архивӕй. Мы очень долго думали, как, в какой форме, чтобы показать этого великого гражданина осетина в бронзе. Советовались с семьей. Андрей Николаевич и Лиана Павловна нам тоже помогали. Мы сделали фотографии, снимали его ордена, читали его биографию. И, естественно, все это уже когда было собрано, мы уже обратились к Тамерлану Цховребову, и он очень усердно и хорошо поработал. Цыртсывӕрыны фӕдыл куыстытӕ райдыдтой ацӕугӕ азы ноябры мӕйы. Гипсӕй арӕзт макет ӕрвыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстонмӕ бронзӕйӕ бамбӕрзыны нысанӕн. Ныры рӕстӕджы цырт ис Цхинвалы. Бацӕттӕгонд ӕрцыдысты ӕвӕрд кӕуыл ӕрцӕудзӕн уыцы бындур ӕмӕ зӕрдылдарӕн фыст дӕр. Цыртсывӕрыны фӕдыл куыстытӕ фӕуыдзысты уалдзӕджы ӕмӕ уӕд гом ӕрцӕудзӕн официалонӕй. Очень рады, что увековечили память этого человека. Готовимся, естественно, к открытию. Это, наверное, будет весной, чтобы и распогодилось, и на площадке школьной, Чтобы все дети собрались, и было многолюдно, и мы смогли пригласить представителей интеллигенции, научных наших работников. Скъолайы къухдариуӕгады зӕрдыл ма ис Гӕбӕраты Никъалайы номыл музейон къуым бакӕнын дӕр. Согласовали мы этот вопрос с семьей. И Лиана Павловна, и Андрей Николаевич любезно предоставят нам, как они сказали, его личные вещи, книги, машинку вот эту печатную, на котором он сидел и работал, стол. И у нас дальнейшие планы в школе, у нас уже четыре музея. И открыт еще и небольшой музей Николаю Ясоновичу Габараеву, чтобы тот, кто придет и увидит вот этот бюст, который перед школой стоит, мы смогли привести любого. Гӕбӕраты Никъала Ясоны фырты къуым уыдзӕн фӕндзӕм музей фыццаг астӕуккаг скъолайы музейон коллекцийы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Национ культурӕ ӕмӕ аивад парахат кӕнын уый тыххӕй хорз фадат уыдзӕн зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ӕн. Программӕ «Мы Россия»-йы фӕлгӕтты уыдонӕн уыдзӕн гастролон тур Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн горӕттӕм. Ныридӕгӕн куыст цӕуы хъӕздыг концертон программӕ бацӕттӕ кӕныныл ӕмӕ артисты архайд репетицийы рӕстӕджы федта нӕ исӕн къорд. Зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ацы аз цӕттӕ кӕны хъӕздыг концертон программӕ. Артисттӕн сӕ зӕрды ис концерттӕ куыд райгуырӕн бӕстӕйы раттын, афтӕ ма Уӕрӕсейы федералон программӕ «Мы Россия»-йы фӕлгӕтты гастролон тур ацӕуын. Уый фадат ратдзӕн ирон адӕмы культурон бынтӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕн дӕр равдисын. В апреле у нас намечается грандиозный тур по Золотому кольцу, который пройдет в рамках проекта «Мы Россия», в котором ансамбль «Симд» ежегодно, вот последние 3 года уже принимает активное участие. Хотел бы выразить слова благодарности Министерству культуры Российской Федерации, а также Росконцерт, который вот дает хорошую возможность ансамблю «Симд» принимать участие, давать концерты на лучших площадках Российской Федерации. Программӕйы сконды уыдзысты паддзахадон ансамблы кафтыты ӕмӕ зарды хуыздӕр номыртӕ, афтӕ ма ног бацӕттӕгонд номыртӕ дӕр. В программе ансамбля «Симд» представлено 21 номер, в котором будут и новые хореографические постановки, которые мы уже представили в конце 2025 года. Это Зилгӕ кафт. Также будут представлены новые восстановленные песни. Мы их еще чуть доработаем и представим их в этой программе. Репетицион залты куыст ис йӕ тӕмӕны. Симды артисттӕ ӕрвылбон дӕр кусынц сӕ алы змӕлд аивдӕр кӕныныл. Хореографтӕ лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарынц кафты алы хай дӕр ӕххӕстгонд куыд цӕуы, уымӕ. Музыканттӕ дӕр бӕрӕг кӕнынц адӕмон инструменттӕ куыд зӕлынц, уымӕ. Учитывая то, что мы сейчас были в отпуске, мы приводим себя в форму. Поэтому одну неделю так, потом, конечно, активно уже начнем отрабатывать. И новое, что у нас есть, это наш замечательный Зилгӕ кафт. Программӕйы сӕйраг бынат ахсынц ансамблы нӕлгоймӕгты хор цы номыртӕ ӕххӕст кӕны, уыдон. Хоры уӕнгты тыхджын ӕмӕ рӕсугъд хъӕлӕс концертӕн ратдзӕн сӕрмагонд аивдзинад. Дирижер Саппиаты Залина куыд банысан кодта, афтӕмӕй артисттӕ цӕттӕ кӕнынц куыд адӕмӕн зындгонд, афтӕ ног, бацӕттӕгонд музыкалон номыртӕ дӕр. Репертуар цӕттӕ кӕнӕм ӕрмӕст ирон зарджытӕ, хъайтар зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фольклорон зарджытӕ, уымӕй уӕлдай ма уырыссаг зарджытӕ. Уыцы кӕцы горӕттӕм цӕуӕм, уыцы горӕтты цы зарджытӕ фылдӕр уарзынц, уыдонӕй дӕр иу цалдӕр равзардзыстӕм ӕмӕ сӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Афтӕ уыдзӕни не стыр куыст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнтыстытӕ нын уыди фарон дӕр, ацы аз дӕр та нӕ фехъусдзыстут. Фӕнды ма мӕ саразын афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ цы рыгон лӕппутӕ зары, уыдонӕн дӕр ма сӕхицӕн ахӕм цыппар, фондз лӕппуйыл саразон ахӕм ӕнцон зарджытӕ, адӕмы зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуа, ахӕм. Паддзахадон ансамблы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ гастролон тур уагъд цӕудзӕн Ярославль, Суздаль, Владимир, Иваново ӕмӕ ӕндӕр горӕты. Гастрольтӕ организацигонд цӕуынц Росконцерты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадты ӕххуысӕй. Вот эти наши поездки, вот эта интересная, насыщенная программа, которую нам сейчас, к счастью нашему и большой благодарностью с нашей нашей стороны предоставляют Министерство культуры, Рада Филипповна, хотим выразить огромную благодарность. Это для артиста первое и самое важное. Иметь возможность вот всю эту красоту, весь этот труд показывать потом зрителю. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз ансамблы артисттӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты мӕскуыйаг сценӕмӕкӕсджытӕн дӕр. В марте месяце по договоренности между Министерством культуры Российской Федерации и Министерством культуры Южной Осетии ансамбль «Симд» даст сольный концерт в Москве. Паддзахадон ансамбль «Симд» цалдӕр концерты равдисдзӕн райгуырӕн бӕстӕйы дӕр. Сӕ зӕрды ис солон концерт, афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны кафты паддзахадон академион ансамбль «Алан»-имӕ иумиаг концерт дӕр раттын. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Балӕвар сын кодтой царды ныфс, 83 азы размӕ Сырх Ӕфсад равдыста ӕцӕг хъӕбатырдзинады цӕвиттон ӕмӕ Ленинграды цӕрджыты фервӕзын кодта блокадӕйӕ. Ацы боны цытӕн нӕ республикӕйы Коммунистон партийы хъӕппӕрисӕй бацӕттӕ ӕрцыд мысӕн изӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕвдыст ӕрцыдысты уӕды уӕззау цаутыл дзурӕг архивон ӕрмӕджытӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. 1943 азы январ ӕнустӕм хаст ӕрцыд дунеон историмӕ. Сырх Ӕфсады операци «Искра» Ленинграды блокадӕ атонгӕ тыхст горӕтӕн балӕвар кодта царды ныфс. Абон ацы цаутыл 83 азы сыххӕсты боны уагъд ӕрцыд мадзал уыцы стыр хъӕбатырдзинады фӕдыл. Сорганизаци кодтой историон хъуыдыкӕнынады центр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны коммунистон парти. Залы уыдысты коммунистон партийы уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, историктӕ, ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнинӕгтӕ. Для тех, кто не знает, объявляю и говорю. Центр исторической памяти – это две организации. Организация «Бессмертный полк» и Организация матерей защитников Отечества. Наш центр зарегистрирован в Министерстве юстиции, и с тех пор, вот уже ровно год, мы проводим мероприятия, связанные с военно-патриотическим воспитанием и сохранением исторической памяти. Залы ӕрнымӕг кодтой рухс ӕмӕ экраныл ӕвдисын райдыдтой историйӕ ист цаутӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой документалон хроникӕйы уникалон кадртӕ, блокадон Ленинград, уазал ӕмӕ ӕххормагӕй мӕлгӕ адӕймӕгтӕ, станоктыл кусӕг ӕнахъомтӕ. Ацы архивон кадртӕ равдыстой уазал блокадон зымӕджы уӕззаудзинад. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд чысыл хъӕбӕр дзулы къӕбӕрмӕ. Мадзалы организатор равдыста уыцы дзулы 125 граммы суткӕйы нормӕ, кӕцыйы лӕвӕрдтой блокадон Ленинграды цӕрджытӕн. Те знаменитые 125 грамм хлеба. Вот этот хлеб. Может быть, он не был таким сладким тогда, потому что этот хлеб сладкий. Дело в том, что для людей, которые умирали с голоду, это было очень вкусно. Абон ма ӕппӕт дунейы мысынц Холокосты амӕттӕгты дӕр. Ацы бон, 1945 азы, Советтон ӕфсад ссӕрибар кодта мӕлӕты егъау нацистон лагеры Освенцимы ахст адӕмы. 6 миллион адӕймагӕй фылдӕр мард ӕрцыдысты системон ӕгъдауӕй. Философон зонӕдты кандидат, ӕхсӕнадон архайӕг Дзугаты Къоста ӕрсидт ахуыргӕнинӕгтӕм, цӕмӕй зоной ӕрмӕст историон бонтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕрсой уӕды азты цауты фӕдыл дӕр. Сегодня наша, я думаю, святая обязанность нашей молодежи вот это объяснить. Это надо в школах преподавать, это надо проводить вот такие мероприятия вот регулярно, чтобы доходило до сознания молодого поколения. Дыууынӕм ӕнусы ацы дыууӕ трагедийы бӕтты иумиаг рыст ӕмӕ сты сырдон ӕгъатырдзинады символ. Мадзалӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ фадат дӕттынц истори ма рох кӕнынӕн ӕмӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттынӕн. Джерхъуты Регина, Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Маникюр, профессионалон макияж ӕмӕ парикмахеры лӕггӕдтӕ. Рӕстӕджы цыдимӕ модӕ дӕр ивы, фӕлӕ ӕнӕаивгӕ баззад иу хъуыддаг – сылгоймаджы рӕсугъддзинад. Уый хынцгӕ банысангонд нырыккон дӕсныйӕдтӕ стыр ахъаз сты сылгоймаджы бакаст фӕаивдӕр кӕнынӕн. Ӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны ныртӕккӕ цы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья. Иууыл тынгдӕр цы лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц, уыдоны хсӕн рахицӕн кӕнынц ӕртӕ сӕйраг. Схонӕн сӕ ис классикон маникюр, сӕрыхъуынтӕм зилын ӕмӕ цӕсгомы хурын. Растдӕр уыдон цӕмӕн? Мах сфӕнд кодтам салонтӕм ӕмӕ мастертӕм ацӕуын, цӕмӕй йӕ базонӕм, цы нысан кӕны абон рӕсугъд уӕвын. Маникюр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг бынаты. Уый гигиенӕйы фӕлгӕттӕй раджы ахызт ӕмӕ ссис визитон карточкӕ. Бынӕттон дӕснытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, клиенттӕ сӕ равзӕрсдзысты хиуылхӕцгӕдӕр. Кӕд раздӕр арӕзтой классикон французаг кӕнӕ сырх маникюр, уӕд ныр та модӕйы стемпинг, геометри ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй минималон къаффейон хуызтӕ дӕр. Для женщин очень важно иметь ухоженные руки, потому что мы все делаем руками, наши руки видны, когда мы разговариваем, когда мы пишем. И я считаю, что женщине очень приятно, когда у нее ухоженные руки, сделанные ногти, и это очень хорошо влияет на ее самооценку. 8-10 лет назад требования у клиентов были совершенно другие, в тренде были другие дизайны. Сейчас у нас минимализм, в основном все просят нюд, максимум там из дизайнов может быть френч. А раньше, когда я еще заканчивала курсы, то в моде было наращивание, длинные ногти, аквариумные дизайны. Мы рисовали вензеля разные, лепили розы из лепки. Зассеты иннӕ маникюр аразы бирӕ азты ӕмӕ йӕ бон у ацы куыст чи райдыдта, уыдонӕн йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ бацамонын. В своей работе, чем вы больше будете вкладываться в свое образование, в обучение, в саморазвитие, тем у вас больше шансов закрепиться в этой сфере, найти своих клиентов. Также я бы посоветовала, чтобы начинающие мастера сделали упор на стерильность, потому что сейчас клиенты хорошо осведомлены в соцсетях и в интернете очень много информации, какие должны быть инструменты. Инструменты должны быть стерильными, что сухожар должен иметь регистрационное удостоверение. То есть это должно быть именно медицинское оборудование, а не какой-то китайский там продукт. Лӕггӕдты къабазы дыккаг бынат ахсы сӕрыхъуынты аив фаст. Ам адӕмы фӕндтӕ дих кӕнынц ӕрвылбононтыл ӕмӕ бӕрӕгбононтыл. Ӕрвылбононты сӕрыхъуынтӕ ӕлвынын, сахурын ӕмӕ сӕ аив ӕрфасын. Фӕлӕ сӕрмагонд цауты, чындзӕхсӕвты, рауагъдон мадзӕлтты фотосесситы рӕстӕджы та равзарынц ӕндӕр хуызы прическатӕ. Бьюти лӕггӕдты къабазы Пухаты Кристина кусын райдыдта ӕрӕджы. Йӕ арӕхстдзинад уый хуыздӕр кӕны алыхуызон мастер-классты, цӕмӕй зонгӕ кӕна модӕйы фӕстаг тенденцитимӕ. Мастеру очень важно повышать свои знания, и в основном это у нас пока отработки и практика. И уже в дальнейшем, я думаю, что дальше больше. Самой популярной прической среди молодежи у нас в основном это прическа мальвинка. Каждый второй запрос бывает на прическу мальвинку. Потом у нас, наверное, это зализанные косы. А самая трендовая прическа – это у нас объемные укладки, объемные волны. Ӕртыккаг бынаты та ис профессионалон макияж. Уый афтӕ арӕх нӕ закъаз кӕнынц, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ссис царды иууыл ахсджиагдӕр цауты рӕстӕджы. Уыимӕ иумӕ фӕстаг азты тренды ис адӕймаджы сӕрмагонд рӕсугъддзинад банысан кӕнын. Макияж вообще играет ключевую роль в завершении образа. Без макияжа образ смотрится незаконченным, незавершенным. Он очень важен для жизни девочек. Каждая девочка должна уметь себя накрасить. Больше всего актуален макияж растушеванная стрелка. Больше всего предпочитают нюдовый макияж, потому что он смотрится очень натурально и в то же время подчеркивает красоту. Рӕсугъд къухтӕ, аив фаст хъуынтӕ ӕмӕ макияж. Адон ӕрмӕст лӕггӕдтӕ не сты, фӕлӕ инвестици ныфсхастдзинадмӕ, зӕрдӕйы равгмӕ ӕмӕ дӕ алыварс уӕвджытӕ куыдӕй уынынц, уымӕ. Хуссар Ирыстоны маникюр, сӕрыхъуынтӕ ӕмӕ макияж ӕвдисынц иумӕйаг дунейон тенденцитӕ. Фӕлӕ сын уыцы иу рӕстӕг ис сӕхи бынӕттон миниуджытӕ, кӕцытӕ рӕсугъддзинады индустри кӕнынц удгасдӕр, размӕцыд ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Хуриты Дайра, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ-асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ-асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ-асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ-асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.